Pamiarsa, Kabupaten Buleleng sampun molihang pawewehan vaksin soroh AstraZeneca antuk 50.000 dosis vaksin. Kawentenan inucap selanturnyane pacang kautamayang majeng krama werda sane mayusa langkungan 40 warsa pamekas ring Kecamatan Buleleng. Kabupaten Buleleng mawali nerima vaksin AstraZeneca antuk 50.000 dosis. Selanturnyane vaksin inucap pacang kautamayang ring Kecamatan Buleleng, sane pinaka wewidangan antuk wilangan COVID-19 pinih ageng. Bupati Buleleng Putu Agus Radnyana ring sela galah pamargin vaksinasi ring wewidangan Tegal Mawar Singarajan nlatarang, vaksinasi pacang kautamayang majeng krama werda sane mayusa langkungan 40 warsa. Sangkaning anut ring data saking Dinas Kesehatan Buleleng, wilangan krama padem COVID-19 ring Buleleng kakantenang pinih ageng. Vaksinasi sane kasaratang majeng krama werda inucap pacang kapuputang antuk galah 4 rahina pungkuran olih pemerintah. Pidabdab indik skema vaksinasi taler sampun kasiagayang olih Dinas Kesehatan Buleleng. Samian vaksinator pacang kaicen amongan ring desa-desa ring Kecamatan Buleleng. Pamekas ring wewidangan Tegal Mawar Buleleng, wenten 923 diri sane mayusa langkungan 40 warsa. Tur pamargin vaksinasiipun pacang kapuputang kantos 4 rahina pungkuran. Asapunika taler anut data ring Kecamatan Buleleng, wenten 57.000 diri sane mayusa langkungan 40 warsa. Miwah atenga sampun molihang vaksinasi santukan masuagina pinaka ASN, TNI miwah anggota Polri. Karena mereka paling, kan vaksinnya terbatas. Kita harus membuat strategi dengan skala prioritas. Kalau kita mulai dari umur 20 ke atas, kurang vaksinnya. Sedangkan mereka yang 20 tahun sampai 40, imun tubuhnya kan cukup bagus ya. Kalau 40 tahun ke atas, ini kan imun tubuhnya rendah, untuk mencegah penularan yang lebih masif, dan zona merah Buleleng kan mortality-nya yang paling besar, karena usia-usia lanjutnya banyak. Jadi itu yang kita sasar. Komang Yuda.